Шен Ӏий даиманна цу керста нахана хилла пайде. Тахана а цхьаьна бан бу уьш царна пайде, нийса царна цхьаьна пайде бу уьш даиманна а. ТӀаккха цаьргахулани керста нахана дуьхьал тӀом бар бохуш болу кхетам, я чувеана волу керста араваккхар бохуш болу кхетам, я жихӀад бохуш болу кхетам, ва иштта дӀа. И дерриге, и берриге кхетамаша нуьцкъаллица цу керста нахе сов ца ло бусулба нахана юкъара. Я кхечу агӀор уьш дӀа а ца дахало цаьрга. ТӀаккха царна уггаре пайде болуш болу болх хьекъалца, говзаллица бар ду. Иза хӀокху шиизмехулани цара беш берг а бу. Муха бо цара? Бусулба дин цӀарца. ШиӀиш аьлча, шиӀий, суннийш цхьа бусулба бац, берриге цхьа вежарий бац, бац дера-кх. Бац дера-кх, кхин цкъаллиг цкъа хила йиш йолуш а. Муха хуьлу хьан ваша, хьан ваша муха хуьлу? Ахь АллахӀ реза хуьлийла олуш волчу Абу-Бакаран, АллахӀера неӀалт хуьлийла олуш волчу шиӀичух хьан ваша муха хир ву иза? Хьан ваша муха хир ву хьан нанна неӀалт кхайкхош волу, хьан нанна боьха дерг бохуш волчу Ӏаишатан, пайхамар хӀусамнана, АллахӀ Къуръан чохь бохуш долу, и пайхамар хӀусамнаной шу наной бу шуна аьлла, АллахӀ билгалбаьккхина болу хьан нана лоруш йолу Ӏаишатана, цо цу шиӀиша юьйцуш йолу боьха мел дерг цара цунна тӀе кхуллуш йолу цӀе. АллахӀо Къуръан чохь цӀанйина йолу Ӏаишатан. Даьлла ма дац цуьнгара вон дерг, и цуьнгара даьлла ца хилар и цӀанъеш АллахӀ Къуръан чохь аяташ диссийна шен хьокъехь, аяташ диссийна. Цхьа аят доссийна ца Ӏаш, аяташ цу хьокъехь диссош АллахӀ цӀанйина йолу Ӏаишатан хьокъехь, хӀан-хӀа, бакъ дац иза, боьха ю иза, боьха дерг даьлла цуьнгара бохуш, Ӏаишат бехъеш, хьан нана бехъеш волчу стагах хьан бусулба ваша муха хир ву? Муха хир ву цунах бусулба ваша? Муха хир ву цу шиӀичух хьуна бусулба ваша, ахь доьшуш долчу Къуръан чуьра цхьа элп ма дац шен Къуръан чохь? Цо бохуш долчух хьан бусулба ваша муха хир ву? Ахь доьшуш долу Къуръан дуй, ахь доьшуш долу Къуръан, цу чух, цунах тера цхьа элп дац шен Къуръан чохь. Шен Къуръан ду шен бохуш волчух хьан бусулба ваша муха хир ву? Хьан муха хир ву бусулба ваша, Жабраил малик галдаьлла деана Мухьаммадан тӀе, Ӏелан тӀе да дезаш дара, Ӏела вара и пайхамар хила везарг бохучух хьан бусулба ваша муха хир ву? Хьан муха хир ву бусулба ваша, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ца даьккхина, и Ӏела хьалха ваккхар, пайхамар къайладаьхьина иза Дала шега билгал даккха аьлла доллушехь бохуш волчух хьан бусулба ваша муха хир ву? Муха хила йиш ю и цу тайпа дерг? Керста наха, вайна бевзаш болу, шен бухера болу керста наха ца юьйцуш йолу боьхаллаш хьан дин тӀе юьйцуш, и цара ца яржош йолу боьхалла хьан дин тӀехь, хьан бусулба дин юкъахь яржош болчу нахах хьан муха хир бу уьш бусулба вежарий? Амма вайна юкъахь кхетам иштта бу-кх. Вайна юкъахь болуш болу, лелаш болу кхетам иштта бу-кх. ШиӀий, суннийча, вай декъаделла вай. Вай ца декъаделла цхьанхьа а. Вай ваьш дерш ду. Уьш шиӀиш бу, уьш кхиниш бу. И церан шайн дин ду. Уьш шайн Къуръан долуш, шайн пайхамар волуш, шайн кхин нах бу уьш. Вай ца декъаделла цхьанхьа, вайх бохуш, вайх бетта нах бац уьш. Аса шайн боьхаллица. Ала гӀертарг, аццул бу вайна юкъахь нехан болуш болу кхетам цу шиӀишах. Иштта вай аьлла, цхьа бусулба нах дац вай бохуш. Иштта бу нехан болуш болу кхетам. ТӀаккха цаьргара схьадолуш долу хӀума нахана иза галдаьлла хӀума, хьерадаьлла хӀума ца хета-кх. Цхьа бусулба нахера, цхьа бусулба нах дац вай, цхьа бусулба нахера схьадаьлла хӀума хета-кх нахана иза. Цундела цу жуьгташ, я цу керста нах, цаьргахула бусулба дин юкъа яржийна ю и ерриге боьхаллаш. Цаьргахула. И вай хьахийна долу зераташ хьокъехь дерг, Дела воцчуьнга дехар хьокъехь дерг догӀу вайна тохара дуьххьарле жайни чохь ма-дарра, и велларг юхавогӀур ву бохуш болу кхетам а цхьаьна. Велларг юхавогӀур ву бохуш болу кхетам, вай леш. Вай къомехь тахана болуш болу кхетам бац иза. Велларг, масех бӀе шо хьалха, велла дӀаваьлларг, хӀай, велла вац, и цӀера ваьлла ву, юха хьан цӀа ван везаш ву бохуш болу кхетам а цхьаьна. И берриге шиӀий кхетам бу-кх. ХӀара вайн кху дешарехь вай дуьххьара деш долу жайни чохь шуна дагадагӀахь, вайн цигахь даьхкира-кх хӀара дерриге а. Мичара схьабевлла бу и кхетамаш? Мичара схьадаьлла ду и дерриге а? ШиӀий бара-кх уьш и кхетамаш, берриге и кхетамаш юкъабаьхнарш. ХӀинца а цхьаьна, тахана хӀокху сохьта а цхьаьна ларвеш Ӏаш бу-кх уьш, шайн цхьа хьенех. Лом хьеха чу ваханчохь аравалаза висина ву иза, и хьан аравала везаш ву бохуш. Ткъа иза масех 100 шо ду цу чу вахана. ХӀорш хӀинца цу хьегӀан берти боьлхий, маьхьарий беш Ӏаш бу, хьенех, хьан аравалахь бохуш. Вер ву хьуна хьенех ара. Иштта Ӏаш бу. Хьан ван везаш ву иза, юха цӀа ван везаш ву, а, велла, ва, ахь хӀун дуьйцу, велла? Масех 100 шо даьлла, ва Делан ницкъ кхочуш вац, масех 100 шарахь хьо вахийта. Делан хӀун дера массо хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш? И хьан кхетам нисбан ницкъ кхочуш а вара иза-м. Делахь а, шен-шен хьикмат ду-кх цу дерриге хӀуманна. Иштта и кхетам масех 100 шо хьалха хилла долу адамаш, а, делла дац цхьацца цӀа дахка дезаш адамаш ду бохуш. Я белларш, билггал белларш а уьш юхабахка безаш бу, юха денбала безаш бу, юха восса везаш ву Ӏийса аьлча, Ӏела а бохуш. Пайхамар асхьаб, Ӏела, Ӏийса пайхамар ма воссара, юха восса везаш ву бохуш. И кхетамаш а юкъабаьхнарш шиӀиш бара. А тахана бусулба нахана юкъахь ахь хьахбе хӀара кхетамаш. ХӀара шиӀи кхетам бу аьлла ахь хьахбе, хьо гора вохуьйтур ву-кх наха. Тахана кхидӀа дерг вай ца дийча, вай къоман юкъахь хьахде ахь хӀара. Вай къоман юкъахь оццул адаман чу дижина лелаш долу хӀума, цхьа масех 100 шо хьалха хилла волу стаг юха цӀа ван везаш ву бохург а, велларг юха хьан ван везаш ву бохуш болу нах хьежа а хьоьжуш Ӏаш долу хӀума ма ду иза. ХӀинца-хӀинца хила деза бохуш, нах хьежа а хьоьжуш, теша а тешаш Ӏаш долу хӀума ма ду иза. Вай махкахь дерг дуьйцу-кх вай масала. Кхечу махкашкахь ду иза, вай ца дуьйцу иза. Амма вай махкахь долуш дерг, хӀара хьал, вайн девзаш долу хьал ду-кх иза. А билгалдаккха иза цхьаннена и кхетам болчунна, хӀара хьенан кхетам бу хаьий хьуна? ХӀара шиӀи кхетам бу, цара юкъабаьккхина кхетам бу хӀара аьлла, ахь билгалдаккха иза. Хьо гора вохуьйтур ву-кх цо шен ницкъ кхачахь. Шега дан мелла хьуна зе дийр ду-кх цо шен ницкъ кхачахь. Шен ницкъ кхочу барамехь. Ахь хӀун дуьйцу, хьо хӀун дуьйцуш ву, хьо шен эвлаяан, устазан тӀекхийча ма ву хьо аьлла. ХӀара кхетам шиӀигара хьабаьлла кхетам бу. ШиӀиш бусулба нахана юкъабаржийна болу кхетам бу. Цу шиӀишна мичара баьллера керста нах, жуьгтий? Ӏабдулла ибн Саба, ша ийман диллина аьлла схьавеана волу, керста волуш волу, ийман диллина а воцуш, керста волуш, ша ийман диллина аьлла, цу ийман цӀарца нах Ӏехош схьавеана, цо баржийна болу кхетамаш бара-кх уьш. Ийман диллина а вацара-кх иза. Бусулба хилла а вацара-кх иза. Ву ша аьлла, ву ша аьлла нах Ӏехош бусулба нахана юкъа а веана, хӀара питана дан бусулба нахана юкъа а веана, и питанаш даржийнарг вара-кх иза. А хӀун дара цо, хӀун дира цо? Я хӀун дара цо даржийнарш? ХӀара кхетамаш дара-кх. ХӀара кхетамаш дара-кх цо даржийна. А тахана ахь билгалдаккха нахана иза, и цу шиӀи кхетамаш ду хӀорш алий. Цара даржийна долу питанаш ду хӀорш алий. И зерачу биста кхаччалц церан белхаш ду хӀорш алий. Ахь билгалдаккха иза. Ахь билгал доккхур ду тахана. Кхана тхан хьан тезете дахка дезар ду-кх. Вайн девзаш долу хьал ду-кх иза. Иштта дика аьтто хуьлу ала гӀерта вай, и билгалдан гӀерта вай цу шиӀиш дечух. Иштта дика аьтто хуьлу, тӀаккха керста нахана и аьтто бу оьшуш берг. Цундела цу суннатах адам дӀахьовзо, цу суннатан адам тӀе ца даийта, я цунах гена даккха, цу керста наха дуьнен тӀехь тӀетаьӀӀина, дукха чӀогӀа болх беш, дукха чӀогӀа ахча дӀа а хоьцуш, яржош ерг и шиизм а ю, цу шиизмийн церан белхаш а ду. Церан белхаш а ду.